California girls, we're unforgettable. The fuck you doing there, bitch? Jak som dostal, ty špina? Kámo, prečo mám lastovičku medzi sítkom a oknom, kámo? Get out, get lost. Poď von, lebo nechcem ťa tam zavrieť, boha. Kurňa. Choď von, prosím, neboj sa ma. Chcem ti dať dole sítko, ty trúbka, poď von. To sa mi tak zosere na to okno, ja budem mať také špinavé okno. Kámo, si tu pripadáme k retard, ty koko, si tu nadávam na lastovičky. No, áno, tade, choď von, áno. Kámo, teraz nekúkaj na mňa jak sprostá, hej? Neboj sa ťa, ak som vyženiem. Keď mi osereš stôl, sa ti vyserem do hniezda. No poď. Dobre, super! Dobre, teraz mi tu lieta lastovička, kámo, to je to, čo som chcel, že? Kde je? Kámo, ja mám schizofrénia update. IRL, nevidím ju tu. A ven, tam máš okno otvorené, ty trúbka. Get the fuck out of here. Tade, áno, tam dole kúkni a ideš tade. Please, bro! Prídem bližšie, zase to vystraší, ale... Tam je čerstvý vzduch, cítiš to? Áno! Yes! Ja som to dokázal! Zachránil som nevinný život. Jupi! Už sa tam nevracaj! Už mi nelezte na môj pozemok, vy špiny!